Wangalizi watukufu wa El Comorien, ngamonao le fidjo linu. Woyi mna mwana ikao harengwa ne bahari ye makati rilo nayo yanu. Na mande heli monao ho baharini ye hawa heli liyo. Ha tabu za he bahari heli liyo ye makati yanu ye mwana woyi. Hende na urengwa ni vedette ikao karina ushinda rizume rimoneseni yo pvahanu iliyo, wa mrondo wa ho baharini, wa mbali ya ngwanza, wandza wahele hunu hata ye mwana woyi washinde, wamhuisha izo rambwa ndo ukana kapvatsi pvahanu wadjo shinda wahime mwana woyi yaheze apvo dju, ngwawo obligé wareme hata pvo poro no ye mwana woyi yashinde yaheziwa. Iyo nde hali ze ndrongoo ziliyo kasti nyangu maraya, pvanu ndo pvahanu rawaswili, bahari, i heli ya shafuka, mna mwana woyi haparihaniha ho baharini hunu, hendo handza mbese ya ele ha masikitifu, harengwa ne bahari halawa. Izo ndizo ridjo shinda rimwambieni wa Komori watukufu mdungao ya El Comorien ye makati yanu, Allah, Allah, narihifadhwi wana, ba hakika ze ndrongoo kasti nyangu. Izo nde zazuha usiku wa leo unu ne mwana woyi, hende na urengwa ne bahari pvanu Alliance, ye makati yanu pvabuha vedette ya kiranya ikao, ndo wahenda na humhui ha humrenga, ngwandzao wambaliye hata wawaswili pvo poro, ndo wadjo shinda wahundre namna wamheze pvo dju. Izo nde zazuha usiku wa leo unu. Kamnoshinda mwatowe iho, umwi mwatsitsengele hula. Ama nde heli monao, woyi mna mwana yarengwa ne bahari. Ngwandzao wahundre namna washinde wa mwana woyi. Ngwandzao wahundre namna yahezwa pvo dju sha hama heli rionao ze ndrongoo, mwana waye hesa hafu. Ngwawo obligé wapvambe mwana ye mana heli ze ndrongoo. Pardon, pardon. Hama heli rionao ye mwana ze ndrongoo zahe zihisa. Ye mwana hesa hafu. Makati rilo nayo yanu ye mwana hesa hafu. Iyo nde namna ze ndrongoo kaongizo. Mwana we vedette inu, inu vedette ya baria ye mwana woyi. Yaho, ardhu mambia ya ukaya, hakika. Qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ze ndrongoo kasti nyangu. Mwana waye hesa hariba. Izo nde zadjiri, wangalizi watukufu wa El Comorien. Ze ndrongoo izo kasti nyangu. Mwana waye hesa hafu. Yapvo ngaruhundro, ritsaho ruhundre namna ye mwana woyi yaheziwa pvo dju. Ye mana ze ndrongoo izo, ze ndrongoo izo kasti nyangu. Izo nde zadjiri. Wananyasi wa Komori. Qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mwana hesa hariba dingo. Yapvo ngaromba Mungu ike yampara, yamtrende zema. Ba upvahanu rilio pvanu, ye mwana hesa hariba dingo. Ngamonao ila nde koro yahe mwana isa idjusiwa, iheziwa pvo dju, ibaliwa yatrilwa harumwa ya.